Sikataken bujur man Tuhan, seh i bas paksa gundari enda pe kita tetap ngasup ndalani kegeluhenta i bas situasi keadaan i bas kutanta enda pe, i ja virus COVID-19 enda tetap menghantui kita, tapi tetap Dibata nemani kita, nemani kegeluhenta. Janah i bas paksa enda pe, runggunta pe mulihi erbahan PJJ secara online, arapenta makana i bas kita erbahan PJJ online enda pe tetaplah kita semangat, sebab tek kita Dibata si nemani kita i bas kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam karaben wari enda Tuhan, nembah mungkuk kami ku lebe-lebeNdu, igejapken kami Tuhan si mereken geger sengasupen man kami, maka banci kami pepulung i bas paksa enda erbahan PJJ secara online. Tuhan, ertoto kami, Kesah Si Badia si nampati kami, si ngajari kami, terlebih-lebih runggun guna banci ngasup tetap nehken pelayanen nandangi ngawan ni perpulungen. Gelahna arah perpulungen kami pe tuhu-tuhu terpuji termulia gelarNdu Bapa. Ibenaken kami perpulungen kami secara online enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Si jadi bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10. 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10, bagenda kata Dibata, "Tapi kam e me bangsa pilihen imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kel lang-lang ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la itehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari ialokenndu perkuah ateNa." Terjeng jenda kata Dibata, e maka sibegiken renungen ras penjelasen enda i bas panditata nari. Mejuah-juah man banta kerina i bas kita ngikuti PJJ online enda. Alu tema Bangsa Pilihen Dibata. Enda me sebagai topik bahan PJJ berhubungen ras Konfesi GBKP bab 9, e me kerna tentang gereja. Jadi, sinen i bas kitab Petrus enda, penulisen kitab Petrus enda e me masa kiniseran kalak Kristen. Erkiteken pada waktu si e ianggap kalak Kristen enda e me musuh pemerintahen. E maka melala kalak erlajang ntah pe nadingken kutana, nadingken Israel khususna pada waktu si e. E maka merap marpar ku belang-belang doni enda. Terlebih-lebih nterem kal si tading i bas daerah bagian utara i bas Asia. E maka surat enda banci ikataken e me kiniseran erkiteken Kristus. Surat Petrus enda itulisken Petrus sekitar tahun 60 seh ku bas tahun 63, e me kenca Tuhan Yesus. Jadi, tep-tep kalak si ngoge surat enda, ia ndatken pergegeh. Ertina setiap kalak ngoge kitab Petrus enda, kita merasa diberkati, merasa dikuatkan, kita menjadi orang yang teguh secara kiniteken. E maka adi sioge i bas kitab 2 Petrus enda, adi simulai dari ayat 1, maka i je teridah uga kalak si ngikutken Kristus alu setia, janah kai si jadi kesaksin i bas kegeluhenna. Tapi lit ka nge kalak si enggo ngakuken kinitekenna, tapi nadingken Kristus erkiteken penderitaan, erkiteken merasa sakit, merasa lanai kuat. E maka arah bahan PJJ-nta enda jadi sada persinget uga kin kalak si tek man Tuhan, e me sebagai pengikut Kristus, sebagai bangsa pilihen Dibata, ikataken pe sebagai imam-imam raja, bangsa sekerajangen Dibata, ipilih guna meritaken Berita Si Mehuli. Nah, jadi masa kiniseran ndai pe, tanggung jawab kalak Kristen ndai terus bersaksi i bas penderitaan. Janah arah kiniseran ndai ia eksodus ataupun mengungsi, maka i ja ia tading, i je ia meritaken penginjilen. Maka enda nge erbahansa pe reh mbarna Berita Si Meriah. Jadi arah kiniseran ndai semakin luar biasa pelayanan kalak Kristen, semakin bertumbuh gereja, semakin mampu menjadi sira ras terang. E maka sebagai bangsa pilihen ndai, ya, ertina sebagai bangsa pilihen enda uga kin? Ma perlu nge enda sigali lebih mbages. Kita enda bas PJJ-nta enda, bas runggunta enda, kita sebagai bangsa pilihen Dibata ma sisadari nge. Sebagai bangsa pilihen ndai, enggo iserapken kita i bas si jahat, i bas kegelapen. Maka kita ipilih Dibata, enda inisiatif Dibata. Gelahna kita enda itetapken jadi anakNa, jadi bangsaNa. Maka Dibata e, e me jadi Dibata keselamatenta. Jadi itetapken e kita dipilih Tuhan Allah. I bas pilihenNa ndai, e menjadi orang spesial. E maka sisadarilah menjadi orang spesial kita enda enggo itebusi alu dareh Kristus. Jadi, adi sirenungken kita menjadi bangsa pilihen ndai, tebusenna pe dareh Kristus, kematian Kristus. Erkiteken si e, kita menjadi meherga kerinana. Tole ikataken Petrus, orang-orang percaya ndai e me menjadi imam-imam raja. Adi bas cakap Indonesia nina, imamat yang rajani. Ertina, biasana dahndu ikataken imam e berasal dari suku Lewi. Kalak si enggo ihususken e jadi pelayan i bas rumah pertoton Dibata. Tapi man kalak si tek ikatakenna, walau menderita, walau i japa pe tading, kita enda menjadi imam-imam raja. Kita enda jadi anak-anak Dibata, jadi pelayan Dibata. Kristus e me sebagai saksinta, kita enggo jadi imam raja. Kita enggo itebusiNa, si erbahansa ngasup kita ngaloken kemulian Dibata. Ngasup kita berhubungen si dekat ras Dibata. Sebagai tugas imam ndai dahndu, ia erdahin i bas rumah pertoton, menghubungkan umat dengan Allah. Bagem kita sebagai anak-anak Dibata, tetap kita terhubung ras Dibata. Jenari ikatakenna sebagai bangsa sekerajangen Dibata. Adi bas cakap Indonesia nina, bangsa yang kudus. Ertina enda, kita enggo itebusi i bas Dibata, e me Dibata e Dibata si badia. Kita jadi anak-anakNa pe idilo gelahna jadi kalak si badia. E maka tugasta sebagai gereja ndai e mekapken tetap kita ngergaken kegeluhenta enda sebagai bangsa Dibata. Sue ras Konfesi GBKP bab 9 kerna gereja. Maka gereja ikataken e me ingan bersekutu, ingan kalak si tek. Kita idilo i bas si gelap nari, maka Kristus jadi kepalanta. Bage pe i bas Epesus 1 ayat 22. Terus-menerus kita enda dipebaharui sebagai bangsa Dibata. E maka jadi keriahenta i bas gereja untuk bersaksi, untuk berdiakoni, untuk bersekutu. Enda me si jadi keriahenta. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat i bas mengikuti PJJ-nta kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bage kelengna kal atendu man kami. Idilondu kami jadi anakndu, ipebadiakenndu kami i bas dosa-dosa nari, ijadikenndu kami jadi bangsa pilihenndu. O Tuhan, bahan kami pe ngasup tetap naksiken kerna Tuhan, naksiken kerna kebenarenndu, si erbahanca i ja pe kami tading, tetap kami ngasup erberita, tetap kami ngasup jadi alatndu. Itotoken kami runggun Tiga Baru, pasu-pasu Tuhan, i bas waktu si sulit enda, si kebiaren pe engkeleweti kami, tapi pakelah gerejandu jadi alatndu, jadi saksindu, guna mpegegehi perpulungen, mpegegehi kalak si deban. Bage pe itotoken kami kerina perpulungen, sehat mejuah-juah, bereken tetap keriahen dame sejahtera. Pasu-pasu kerina pertua diaken, tetap ermeriah ukur i bas ngelai. Pasu-pasu pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru-guru sekolah minggu, gelah ia pe tetap ngelai alu dem i bas sehat ras semangat. Pasu-pasu pe kekelengen kami si paksana sakit. Pertua emeritus kami Bapa Ade, Kam si ngangkatken sakit penyakit, berekenlah kesembuhen man bana. Mungkin tah lit denga teman kami si sakit, la isingetken kami pe gelarna. Tapi Tuhanlah dokter ajaib man bana. O Tuhan, kerna kondisi bangsa ras negara kami, situasi COVID-19 enda, Tuhan, berekenlah pemerintahan kami pe tetap bijaksana, tetap sehat, mehuli ia, guna ngaturken keselamaten, guna ngaturken kiniulin nandangi kerina masyarakat. Pasu-pasu petugas medis, pasu-pasu kerina rumah sakit. O Tuhan, mekuah atendu, hanya dengan kuasa Tuhan, kerina enda banci berlalu. E maka sampati kami, erpengendes kami i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kerajanNdu, sehlah peratenndu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban. Sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.